acá en este 13 de junio. 13 de junio a las 3 en punto de la tarde, viajando de Morris, viajando de mi ciudad querida de Urlingan, de Morris, hasta José Luis Suárez, para llevar los 3 freezers que andan mal, ya para prepararnos para a víspera de la estación del verano. Vamos a llevar los tres. Acá están los 3 enfermitos que tenemos que tenemos para llevar al service. Acá pasando por la estación de Morris ya, saliendo de mi bella ciudad con rumbo a zona norte, con rumbo a José Luis Suárez. Allá tenemos nuestro service que nos va a arreglar las 3 heladeras que andan para el culo ya no quieren un carajo. Yendo para Lanzones, yo no sé si es José Luis Suárez, Lanzones, es lo mismo, es la misma porquería. Yendo para allí ya, con un hermoso solcito, un cielo impecable, si bien está fresco, está bastante fresco, no está como para hacerse el Rambo, pero bueno, yo voy así nomás, camisa manga larga y una camperita apenas, combatiendo el frío. José Luis Suárez, Ballester, Lanzones, como seas, allá vamos, nos estamos viendo, nos vemos en un rato en la autopista.